Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom saib sawv daws, kuv nce tuaj txog puag saum ib lub roob siab siab nco ncov nyob puag saum no lawm. Yeej ntsoov Hmoob lub zos puag tim no uas lub zos Khau Qhob na, nyob tim no puag tim no yog lawv li chaw puag tim nroog ua Khau Qhob na. Tab sis deb deb puag tim ub, kuv tsis rub saib puas los. Los tab sis mas lawm lais. Puag tim no no zos puag tim nroog na. Los thiab tab sis deb dhau. Deb puag tim ub puag tim nroog. Qhov ntawm qhov nco nco ntawm lub ntawm no puag saum toj saum no yog lub roob Khau Qhob na. Kuv rub kiag saib puas los. Kawg nkaus, rub kawg nkaus deb dhau. Zoo no. Deb deb puag tim ub. Tim no tab tom tav su, tshav kub kawg. Thaj tsam ntawm no, tej no ces puav leej yog Hmoob tej zej zos tej chaw tej xwb. Tab tom tuaj ncig ntawm no ua si, thiab kuv tus dab laug, thiab kuv tuaj ua si lawv ib tug kwv tij ntawm no cog tau ib co txiv avocado ntau kawg rau ntawm no tiam sis cov no tsis tau txi. Muaj peb tsob txi thiab, txi dog dig lawm. Cov no avocado na. Cog tau cov no. Lub roob no ib lub roob siab tsawv lawm, nyob thaj tsam no ces qhov no kuj ib qho siab kawg thiab. Puag tim pom tej roob tej hav zoov tim no, tej tim no tib neeg ua tsis tau liaj tsis tau teb lawm, yog hav zoov txwv lawm. Ua rau tsiaj nruab nrag nyob, kom sawv daws ho tau mus muab xyoob muab ntoo coj los siv ua li yam, yam av luam lawm na. Txij kiag thaj tsam qhov no ze ntawm no, kiag ntawm tus ciam teb ntawm no uas cov muaj xyoob muaj ntoo no tag nrho puav leej yog av luam tag nrho na. Ces puag sab tim no ces tej no ces yog hav zoov nuj txeeg xwb. Muaj kaus muaj npua teb nyob kawg thiab no. Npua teb coob kawg no lawv hais, muaj tej no yog hav zoov xwb na. Lub roob no xa mais thaum ub yog ib qhov chaw ua tsov rog loj tshaj plaws uas cov Hmoob liab los yog cov Thaib liab sawv daws tuaj nkaum es sib tua ua tsov ua rog na. Thaj tsam no ces yog chaw ua tsov rog xwb, tej roob no thaum ub ces yog hav zoov nuj txeeg xwb. Tab sis lub caij no ces lawv muab tu rau niam txiv pej xeem ua liaj ua teb, ua noj ua haus ces nws thiaj ua los ua quav poj quav pwm ua li no tag lawm. Ces suav luag txwv ces yeej tseem yog ua hav zoov thiab tiam sis tsis tau laus npaum twg vim tias lub caij thaum 40 xyoo uas lawv ua rog ntawd, lawv tso mus txwv loj tua ces tej no ntsoog tas lawm na, ces xyoob ntoo tshuav tsawg tsawg ces lawv txwv tau los ib vaj lab no ces tej ntoo kuj loj loj lawm thiab. Lawv muab cov ntoo cog coj mus cog rau thiab cov ntoo kuj loj tuaj ces kuj ua zoov nuj txeeg thiab. Teb chaws no muaj hav xyoob dag xwb na, tsis muaj xyoob lwm yam ntau. Thaum ub mas muaj puj tswm tseb puj tswm txooj ntau ntau, tiam sis lub niaj hnub nim no tsis muaj lawm. Teb chaws no lub roob no muaj huab txhib, muaj huab ncua, muaj ua tauj ntxhw tauj khaub ruab thauj ub tauj no. Nws ua niag toj ntag teb ntag lawm, nws tsis yog ua tseem tseem toj siab li lub neej thaum ub lawm. Nws muaj ntoo, xyoob ntoo, cov ntoo toj siab ntoo chaw qes sib xyaw pes ntxaws. Tab sis lub caij no tsis tshua no lawm. Ces niaj hnub nim no vim lub ntuj kub kub lawm ces no uas lawv cov txiv huab txhib nws txi txiv tiam sis nws, Hmoob hais cas, nws rau tsis tau ntsev pes tsawg lawm. Vim tias nws tsis no txaus ces cov txiv cov ntsev ntawd tsis muaj txaus na ces nws tsis tshua rau ntsev pes tsawg lawm. Sab no zoo li no, tej tim no pawg lug tej no puav leej yog neeg tej tsev nyob xwb. Qhov no puag tim no yog lawv thij vaj kam a nphawv nyob tim no na. Ces rov no rov puag tim, rov mus puag tim zos lawm. Ces lub qhov siab tshaj plaws kuv rub puag ta kuv qhia nej ib lwm ntawd yog lub roob tim no thoob plaws tim no yog lub roob qhov khaus na. Ces qhov ntawd qhov su zog ntawd yog qhov nco nco. Nyob saum lub zos no lub thaj chaw no nws kub kawg thiab tiam sis kub tsis txog pes tsawg. Niaj hnub tam sim no kub txog 32 mus rau 34 oo xam. Nws hais tau tias tseem nyob tau, yog siab tshaj tias 36 nqes los, yog koj nqes mus rau nram nroog Nyob li Suav Khej Me os tej ntawd yav nrad ces tam sim no yuav yog 40 tawm nce lawm, 42 nce lawm kub kawg. Kuj yog ib thaj chaw qhov zoo kawg thiab tsis tau muaj caij tawm tuaj mus ua si li ces hnub no ncig tuaj mus ua si rau thaj chaw no. Ok, ces li no xwb, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws.